Lasing ba yung baby laki? Ha? Anyari? Ha? Nalasing? Isang tagay lang yun eh. Oh, minom ka kasi. Minom ka ng Red Horse? Sarap ba yan, be? Oh. Gusto niyo pa ako? Wait. Gusto mo pa ng Red Horse? Ha? Oh. Ay. Yung hayop na body na yun. Nalasing ka, bebe? Sabi daw pang purga yun. Pang purga daw yan. Hindi yan pang purga, be. Pang patay yan, be. Nalasing. Ay, Lucky.